bir isteği vardır. Süleyman Şah'ımın bize emanetini isterler. Önce Dodurga, sonra Kaya Otağı'na kurulmak isterler. Gel Banu Çiçek. Kalbini kırdım Selcan Hatun'un. Ona bir şey olursa ne ederim ben? Sen merak etme. Gündoğdu Bey'im Selcan'ı sağ salim getirecek obaya. Öyle mi dersin Halime Hatun? Öyle tabii. Gönlünü ferah tut. Sen yanlış bir şey yapmadın. Yaptığına yanlış diyorsan da telafisi yok değildir. Bak Banu Çiçek. Otağa gir. Kolyeyi bul. Bulduğun vakit göreceksin. Bütün musibetler bir bir son bulacak. Yolumuzun ilk günü epey bereketli geçti Alpler. Şu bozkırda her taşın altından biz çıkarız beyim. Dur bakalım hangi taşın altında kalacağız. Taşlarda sağlam dursun kardeş. Oo beyim. Beyim bu ebeğin içine taş mı koydun ya? Aşktan aklı gittiydi. Gayrı kuvveti de Feride gitti bizim oğlanın. Beyim. Ne oldu kardeş? Beyim. Hayırdır Doğan? Demek Kirmani Efendi'nin tedarikli olun dediği buymuş. Otağımıza kadar girip istediklerini alıyorlarsa bunu yapanı bulmak boynumuzun borcudur. Yoksa hepimiz yok olur gideriz. Ana, ahali bu olayı duyarsa ahval daha kötü olur. Bu mesele ahalinin kulağına çalınmadan şüphelendiklerimizin üzerinden gitmeliyiz. Sen ne dersin kızım? Bildiğin bir şey mi vardır? Bunu her kim yaptıysa otağımıza çok rahat girip çıkan biridir ana. Gökçe'yi derim ana. Bilirim senin ellerinde büyüdü. Lakin Gökçe bu otağda konuşulanları başka yerlere taşır. Ertuğrul Bey'imin başına gelenlerin sorumlusu odur, sen de bilirsin. Üstelik tek başına da değil ana. Sen neler söylüyorsun? Gökçe, Goncagül ve Aytolu'nun oyunlarına alet olduğunun farkında değil ana. Halime, sen neler bilirsin de bana demezsin? Ha? De hele. Ana, Goncagül Gündoğdu Bey'imin hatunu olacak. Saygım sonsuz. Lakin gördüklerim ve duyduklarım susmama mani olur.
Otağda beraber yemek yediğimiz gece. Gonca Gül